Tinini kok borok trending khobor hanya hai tui phejika nong bagai te kaisa trending video ba trending khobor tinini trending video o ungkha hanya hai kalbari seasoni kalbari ni tui taisa trending khobor tini nong bagai ang tui phaikya te khoroksa kaijakmani juri ni video mangpili ba video footage ba kaijakma khobor ni news hingka kai chini Tripura ni 2018 bisio Miss India Tripura tongnai Mamita Debbarma bo o 2025 bisio kajakha Bokhiri Debbarma bai hingka kaina rok nugo makha bini video ni mangpili kaina rok nugo mane ani o video ni mangpili o kaina rok takalai bisini kaijaknai rok ni juri rok ni bisi bahaima tongjaba khe boni juri no nugui kisa like comment khai sahordi hingka kaina rok mutai haste ni khobor kubu haste ni khobor saimanani hingka kok borok trending khobor no subscribe khai di.